Hei tā te heamana o te marae o Te Puia ka tūwherahia anō, whakatūwherahia anō ngā kuaha o te marae ki te hunga kāinga kore, engari ka rerekē ngā tikanga. Anei ngā taipitopito. Ehara a Huri Dennis i te tangata māngere. Tērā pea he whakamahia hei manaaki tangata e rua, ā, hei tautoko ana tonu mātou ngā whānau kainga kore i roto i te te rohe o Māngere anake. E ai ki a Dennis, kua tautoko a Paula Bennett me ana kaimahi kia huakina anō ngā tatau o te marae. He kōrero, he wānanga mātou ki te taonga kāwana. E pai ake rātou, i haramai, i haramai kei konei mai a Poneke rātou. E ai ki te māngai mō ngā take whare mō Reipa a Phil Twyford, nā te whakakoretanga o te Minita Take Whare, kua huri tuara te kāwanatanga i ngā raru whare. Heoi e tautoko ana a Patrick Gemmell o Te Matapihi. We don't want this to be a political football, however the reality of it is it's going to be so and our people miss out and all we're saying is that in order for uh, for Māori to be in the area of, of planning, uh, planning for their futures, uh, planning to give their whānau a better home on Māori land or otherwise, um, that planning comes from a policy setting. And that usually comes from a minister or housing minister. I raro i ngā whakaritenga Minita hou a te Pirimia Bill English, ka riro ki a Amy Adams te tūranga hei Minita Take Whare Papori, ka titiro hāngai ake a Nick Smith ki ngā mahi hanga whare. Te nuinga o rātou kainga kore i roto i te rohe o Māngere he Māori, ā, tata ki e 200 ngā whānau i roto i ngā moutere, ā, kei te, kei te āwangawanga tonu mātou a Te Puea mō tēnā. Ko te tūmanako a Dennis ka tūwhera anō ngā tatau o Te Puea hei te tau hou. Rīpeka Timutimu, Te Karere.